agus fáilte arás go Scéalaíocht le Saoirse Campa Locha Riach líne. Nis tá muid ar an tríú lá so aniu dé chéadín, agus seo leabhar atá le go iniu. Pógaí frog agus na chuilóga. Anis, an féidir le brean ar an pictiúir ar clúdach an leabhar. Céir the fecinn sibh. Fecim frog. Anis, an léim mud an leabhar. Anis, pógaí frog ina hí cos locha. Tá sé ag ithe leis. Chuilóga glasa. Tá Lara cos locha. Tá sí ag ithe leithí. Chuilóga gurma. Sa pógaí frog le Lara lart. Is má lumsa chuilóga glasa. Sa Lara lart. Is má lumsa chuilóga gurma. Chuilóga glasa is fear. Sa pógaí frog. Chuilóga gurma is fear le Lara lart. Chuilóga glasa. Pógaí frog. Chuilóga gurma. Chuilóga gurma. Lara lart. Lart echad. Nis, cén dátar I Lara? Nis, níl siad ag chaint. Tá pógaí frog ina hí cos locha. Tá sé ag ithe leis. Chuilóga glasa. Tá Lara lart. Tá sí ag ithe leithí. Chuilóga gurma. Seo thugann nuair an nathair. Ficar nuair an nathair? Nathair nimhe. Tugann siad nathair nimhe? Cad é sin atá á ithe? Sa nathair nuair an nathair? Chuilóga glasa. Chuilóga glasa is fear. Chuilóga gurma a scar't Lara lart. Chuilóga gurma is fear. Tá chuma Ficar nuair sun is sásta. Ní má lumsa chuilóga glasa. Ní má lumsa chuilóga gurma. Sa pógaí frog is deach leis de léim sa loch. Splash, splash. Frog nu lart. Sa Lara lart. De léim sa chrán. Tá nóir a nathair. Siú maga fú. Nis. Tá nóra nathair ina hí cos locha ficar hí. Tá sí ag ithe leithí. Chuilóga glasa agus chuilóga gurma. Gulp.
Céir de ceapan sin faoin scéal sin. Bhí nóra, nathair, ag mag agus ag plaic. Lear a leir ó a thiarcais. Ní dhéanaigh sibh sé sin riamh a gcuin ar bith. An dhéanach? Anis, tá ceiste gom ar a bhiniu. Cé bia bhar libse. So is féidir libh war fragra heola chuig Campa Locha Riach ag gmail.ie or .com go bhfuil leisce. Campa Locha Riach ag gmail.com agus tá get me an down war fragraí a echo. Anis, fech mé mór